Khajani takuk te bhuksong ning the Almighty Church of God eba Eastern Lighting by Gadaljak hinke kisapa thagradi khana naijadi tamni hinba khana leri thangi mano sijak tongo kaini Corinthians berem sisa butang tangbri singnoroni thani pirma a jishono karei khorososuk phano te kaisa jishono pir phaike norok bono kaham kheno hamalogoi tongo phia norok chini yaktei manmani a phola bai kothoma kahamno kari te kaisa phola bai te kaisa kothomano yasago The Church of Almighty God ni ukologo gojob khlainai selengma singsani phola tongo abono te kaisa jisu te kaisa phola o hamya phola no nono tuidulo aboni bagino soi kaito no surinai bai ning tongthogya ongjago o Almighty God ni borok bai simino tongnani musungjago phaidike borni gojob khlainai selengma singsani phola no pohoro tubui mesan layano Number 1 Almighty God dog borni cheyo kasarna bagai bumung kabangma change khlayo aborok bebakno borni bumung mangse ani brother te sister song aro norok selengma singsa pholani bahai mainya de asik kubunyo hinke tamne asik bumurok slanya nangkhana o Eastern Lighting 1989 to 1991 ni bisingo songsa jago abono songsana hinke jawaisen bo puila Shouters Kal Group by Gadaljak tongmani sini kokbai hinke siri khoknai rok o Kal Group asike kirima singsa aboni leader witness li sao joto snamjak manino kaitor tei Bible bo porina nange ni sao wansukdi o group ni member jawaisen kubui phala baide tuidul jakhana saino jisu phaikya o kok boni bukhokni kokse mungsasik bahaideman manya kho hinke phaidi tebo gana o thanglayano Number 3 o group kaisa pyramid hai songsajak jotoni kusugo jawaisen boni tolao yang shengbin buri jisu tei yang shengbin ni tolao khoroksini single line contact core member tongo borno karei bobai kebo phano face to face malai manya oni brother te sister song tini jori jisu borogongoi nugjagoi no tongkhe angya jotono jisu bai malanyani musung khamun ningrang rik khibimani yagulobo thangri ning malanyani musung phano noroni buri jisu se norbai malai glak prime minister president de boba tamno kirijak gathang de na kri manakmao kotor masing mung tongo asike kosto khlaima slai sakang malai gradi bobai borok seongoi phaikeba maya ganang to ongnai o kubui kaitoni merorok lamata koro baijadi Number 4 Yang Shengbin abo divine name seongoi manya tamne hinba divine name no divine person no mung bo pharo bon asaima sal 18 November 1973 bo around 1990 so sanyani national exam felongo teboni mental problem bo tongmani abo simia bo Shouters Kal Group by Gadaljak tongmani arono jawaisen by malayo yang shengbin bo saisi manya tongmani bo jisu hini jawaisen se bono sao jawaisen mathai berem nisibri botang tang nisi snino misinterpreted khlai sao as the lightning comes from the east hinke o is abono saina te o sainao Jisu Kristo buri ongoi phaikya siko khaike phia o batango Kristo ni second coming rapture ni kokse sao as the lightning come from eba philik ma haike abo rapture ni timing bahai ongno hunui example rimase lightning is phasing ni phaima haike mukphili kaisa paino bo sinoti sawitrangna hinmase tamne hinba o jago sal is phasing teino kauba is hinibo mukakha phia sal ois phasing tei kau hinke aro ois ong khamunta siko khaike to phainai haifano muktui thangjaruni bagise mo thale sisawi no tongnai aboni bagai sisawi tongnaroni bagai hinke siko khaiya abo bojisu phaimani mukphili kaisa baino jotono saimanai ningbufuru Almighty God ni kokhnaka 1991 ode ihi bisiklari ningkhnaka hinke abo tatal onglak diba tabule dot chanai serese o selengma singsa pholani bahaino mani tongkha Number 5 Yang Shengbin no gurma matai bo hini mano tamni hinba bo America o phai boni gender no slai gurma ongkha borokta mosa o paitini chalo kaitor boni mung bo slai ka hini sao da Almighty God eba kaplaisa kaitor sini kaitor to puljani simino Almighty God sijak tongo yaphang bija berem tangsisni butang tangsa Abram ni umor nokha bisi cuku ci cuku puru subrayung Abram bai nukjakha
te bono haihini saka ang keplaisa kaitor ang keplaisa kaitor ani kok khnadi te samung saya ta khlaidi. Number 6 borokni first target hinke buri rokse tamni hinba buri rok bai hinke borok daktino emotionally connect kongi mano. Number 7 the Church of Almighty God no Chinese person of Mormonism bo hino tamni hinba borok bo jisuni thui saklajak mani bai sumsok nakarjak sugi hino borok sao sini tawbo sumsoni sabab tongkho sing kathar ongyakho tamni hinba sumsoni yaphang phusia jagyakho taboko sumsoni yaphang no phusia nai hinke bahan butani jisu se Almighty God se phia kathar elambago tamosa phaidi sing naileno Roman berem tangtham butang nisiba Kristo Jisu thuyoi boroni sumsok nakarjakna lama ongna teikhe kaitor bono rohorkha hake bororok Kristono poito khlai sumsok nakarjago khajani bayrok Jisu Kristo simise sumsok nakarnai teke bo phaniya kaitor bo sakno kahamini phurungna bagai omhai khlaikya kaitor khalogoi borok ni laithangjak jorani sumsok romliya tekaisa jagao sijak tongo luk kothoma gaham berem sisni butang tangthamni simi tangburi nini takhuk sumsok khlaikhe bono khoraidi phia bo sumsok yakarkhe bono nakardi nini thani bo salowaisini sumsok khlaikhe phia sumsok khlai brum brum no ang sumsok yakarkha hini sa phaikhe ning bono manakar thai klayo borok no se sumsok khlai brum brum no nakardi hini sini subrai phiringo hinkhe bo sakbai thang sini sumsok no nakarglak diba tekaisa jaga sing naileno kaisa jon berem tangsa butang tangchuku phiaba sing kaitini thani sini sumsok rok kosikhe bo kok narigei soikhe nainai hake bo sini sumsok rok no nakarnai phia sing bebak samung hamia klaimano susanai o kalbari kruso theinai jisuni thani mathanaisa jisuni thani ning sumsok de nakar sankhaba ning bone aro nakar sainawoi boyang boyang sainani Almighty God dogno naitogui tongilang borok katsei tatalade te kubon mungsabuya selengma singsani pholani bahaino manai tongo. Number 8 borok ningbai mind game thingo question singmani bising tikhe phaidikhe o question dognos kisa sing seri nailayano. Question number 1 sing salak de sakho te sumsok de klaiko singsini dol family rokno jore joliko sini bakhau naislema selengma rok tore tongkho kubuino abono wansogini hangke tongma hayongo phia sing o sangsara himnan thangtaniwo sini yapriwo hatlei nanglaino sing abono ma susanai Jisu Kriston thani sing sumsok nakar sanwa bai joto sumsok bo nakar nai hini sing sakango porikha abon bai khajani tahukte bohokjom sing o hamia sitar yakni kadinani ekmatro Jisu Kriston bisingtise abon bagai phola kathani chupasu sanna nango. Question number 2 bufurni simi sumsokni yarong asaikha sumsok tamote sumsokni yarong tamo jefro adam haba puila sumsok khlayo afurno sumsokni yarong asayo jefro sing Jisu Kristono khabai khokbai goseo afurno sumsokni yarong phusia jago sumsok tamo himale abo kaitor bai salmani se tini onorok kaitor bai salnyo tongkha norok se sumsok khlai tongkha khaki phildi khajani bayarok norni o sumsok yarong no phusia nai Prabhu Jisu Kristono khaki phildi tamne hinba norok juda te kaisa Jisuno se bisas khlai tongsio te kaisa Jisuno se norok poito khlai tongsio Almighty God hini himpano abo sainani Jisu buri Jisuno se norok khurunai tonglaisio basic se kirima singsa khaki phildi khajani bayarok. Question number 3 sing tangai kathar ongmaya kho te sing tamni bebak sumsoni khengjak maya kho a sing bahano tongkho aboni bagai b sini bisingo sumsoni yarong tongkho aboni bagai abono singno sumsok khlairinai c ang saimanya basic se confusion borni o question rok khajani bayarok sing saiman nango sing tabuk bahan botoyo tongkho aboni bagai sing kabangma jagao sumsok khlaijak teyongi thango phia subra Jisu kogrio sini jotto sumsokno bo nakarnai hini sing khasiyawi kabangma sumsok khlai sini jagai mano kaitor sino nakarnai abon bagai kaitor belai maya ganangse tini o sing phola kathani bising tikhe o bahan botoyo bo sing khlai ongnai salsa Jisu Kristono sagir rok ongma haike sing bo salsa ongnai. Number 4 sini thani sekangno elnabak tongo Jisu tewese phaiprobo kokthai katal rok saphinai nini wanchomungle bahayongno a ihi bebakno elambago tongo bote kokthai katal rok saglak kipilpuru b i botebo kokthai rok saklainai sing bororokno kubuyo tumuna bagai c ang siakho khajan bayarok sing saimano kaitor kaisano Bible rikha tei rijak lak. Question number 5 silbija bai kathar Bible bhaike ferlai khajan bayarok abotani bosak bai
ani bokhorok tamo ferlai hini singma sayong siu borok tebo sao sil bijab bai kothar bible borok kunino kaitoni kok thai tei borokni fermung kha jora alada osijak elembakni dok sidok kothar bijabno alada jora jora osijak tongo borok tebo sao sil bijab hinkhe paithago simise khulukjak nai kaitor ki filful hini sao ahiyako khajani bairok o sil bijab abo phunukjak monin kaisa ongsho abo boko bini simino je pro sino o revelation bijab rijakha afrono sin bai khulugi rijakha just abo omthai simise baki tongsio tamongnai tamongya sino saino rijakha question number 6 paithani salo kaitoni kotal bumung tamongkha a Jehovah b Jishu c Keplaisa kaitor d Masia khajani bairok sini kaitor punyani simino Keplaisa kaitor bono Jehovah eba angno o angno Jishu Kristo te Jishu Kristo no Masia number 9 borok Chinese government no antichrist hinibo wansugo number 10 borok satok jakmani bagai borok no kubi hini borok wansuk layo number 11 borok girjao thangnani nange hinai siklarno phiringi tongo number 12 borok yodok no borokni group ni bisingni no kaijanani nangnai hinai encourage khlai tongo number 13 borokni phurungmungrok level wise khe phiringjago Eastern Lighting Group o selengma singsa phola tongo abono aro samungklai tongo ningse kharnani nangnai o selengma singsa bahini yakni ningse yoknan nangnai hambai